Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 12, kaji 49 kaw na 53. Dinghta ga ntsa e ngwipyaw simsa ai lam hpe gaw gap na ngai du sa ai ngu nanhte shadu myit ni? Dai hku n rai law, ngai nanhte hpe tsun made ga, shabra na she du sa nngai. Ya kaw nna, htinggaw langai mi hta na, masha manga garan hkam mat na ra ai. Marai masum gaw marai lahkawng hte nhtan shai, marai lahkawng gaw masum hte nhtan shai, hka bra na mara ai. Kawa gaw shi a kasha hte, kasha gaw shi a kawa hte, kanu gaw shi a shayi sha hte, shayi sha gaw shi a kanu hte, kamoi gaw kanam hte, kanam gaw kamoi hte nhtan shai hka bra na mara ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a majaw hka bra wa mat ai lam ni na la lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw simsa lam hpe n rai, shada da hka bra na lam hpe gun sa wa ai ngu tsun da nga ai. Simsa lam a Madu, si mani ai salum Madu, matsam dum lama ai hte hpring ai Karai Kasang gaw, hpa majaw simsa lam n rai, hka bra ginhka ai myit masa ni hpe la sa ya wa a ta? Bai, Madu Yesu tsun ai gaw, shi hta dum nta masha ni hpe e grau tsawra ai wa gaw, shi Madu hte n gring nga ai nga, asan sha tsun da nga ai. Madu a hpang hkan nang ai wa gaw, ngang gring ai, dawdan gu ai lam nga ra ai. Dai gaw, Karai a hpang hkan ai ni sak jaw ap nawng daw jau ai lam hta n loi la nga ai hpe madi madun ya sai mung rai nga ai. Dai majaw, ya anhte Karai Kasang hpe tsawra nna, shi a hpang hkan nang na matu ra wa yang, ndai mungkan hta nga ai arung arai ni mahkra gaw, nambat lahkawng hta sha nga nga ai ngu ai hpe shi tsun da nga ai. Madu Karai gaw, wanzawng grung ai, ngang kang ai myit jasat hte hpring tsup ai wa nan re. Shi a myit masa gaw, gwi n gwi, bai, katsi mung n katsi, kahtet mung n kahtet re ai, ka-ang hpawat myit jasat n re. Dai majaw, shi Madu a saw shaga ai lam hpe gwi gwi, tawk hprut dawdan nna, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam mahkra hpe myit marin lam n nga ai sha, kabai tawn kau chye na matu, shi anhte yawng hpe ja ja saw shaga nga sai mung rai nga ai law.